Again. What is your name? Hindi, Timo pasyente. Dorowelo, Timo. Dorowelo. My name is Gia Faye Dorowelo. Oh, sige dyan. Tudloin yung bata mo. Lain na pilito. Gia Faye Dorowelo! Gia Faye Dorowelo! Hindi kita bato ni Mata nakapilido yung mga gusto niya. My name is Gia Faye Dorowelo. Mommy, Gia Faye Oh, tinutulog. Iba na. O wala ko niya katudlo kay kasunod siya kay isa nga apelido. O diwat. Isay, what is your name? O Gia Faye, what is your name? Nang adoptara na lang din. Yadap na. Dorowelo, ara papa mo yun. Dorowelo. Dorowelo. Masintigid ako na yan. My name is Gia Faye Dorowelo. Yay! Gia Faye! Again. My name? Pasyente! Dorowelo. Hindi kaya pasyente. Your name is Gia Faye Dorowelo. Dorowelo. Gia Faye. Mata na gijaya. Wala ka na kinit ya. Karon ni Papa James ni. Andap ka na, wala ka na. Amo man to gali Papa? Oh. Oh, papa mo? Hindi ah. Ara ta papa Gia. Papa Isaya. Si James, no? Ah. Ulam lang anay kami sa apelido. Say, no? Ah, ulam lang anay. How old are you, James? Lukad na si Papa, ma. Bang kami si Jam. Oo ah. O Isay, pila edad mo? Maning. How old are you? Paris Na, very good. How old are you, Gia? How old are you? How old are you, Gia? Na si Gia, ha? 2. Mama. Oh, nabubuka. Okay na. Okay na. Ito, Mama. Welcome. Our turkey. Are you? Ay, nabuka? Di kiss, mama. Ay, susmaan lang ah. Naubo man ka? Tama dun ah. Ay, naubo ka? Ah, tapos na. Doctor! Ay, tama din ah. Two little monkeys. Ah, hindi na. Oh, tuyo na. Tuyo na sa sleepy time. Sabi na po sa tiyong bukta mo, alam mo si Midja. Silly girl. Sino na? Peppa Pig. Oh, sino na? Sino ang alan mo? Gia, Papa. What is your name? Papa man. Oh, Gia man. Lola, gali. Lola. Te, ano? Wala? Hindi mo man? Gia man? Oh, kumalo ka na! Again. Gia, be? Oh, kumalo na si Gia! Aray, sulay. Tanang na lang.
Papa man? Oh, Gia man, Gia. Gia, be. Oh! Balo na siya. Very good. How old are you? Huli ako. Dugon. Oh, tinatanan na lang na yun. Ano yan? Oh, ikaw, be. Ikaw, be. Your turn. Wow. Oh, wow. Oh, wow. Peppa Pig ka na? Peppa Pig? Kami ang papig. Ito yun na ganda. Kita kami papapig dia. You want to drink milk? It's about this.